Atabey konağında ve fabrikasında. Benim gözüm kulağım olacaksınız. Orada ne konuşuluyor, neler oluyor her şeyi tek tek bilmek istiyorum. Hayır diyebilirsiniz. Ama o zaman benim Toprak Bey ve Canan Hanım'a her şeyi anlatmam gerekir. Onlar da benim gibi gerçekleri öğrenirse İtalya'ya ekonomi sınıfında aktarmalı uçmak zorunda kalırsın. Ececiğim, çok dalgınsın güzelim. Bir şey mi oldu canım? Bir şey mi sıkıldı? Aklım hep Toprak'ta Canan teyze. Ama yavrum bugün senin gülmen lazım. O Gonca seni Toprak'la aynı evde basmış. Kıskançlığından çatır çatır çatlamış. Toprak'la aranız düzelmiş. Biz daha ne isteriz ki? Ay var ya o kız şimdi çıban döküyordur. Ay düşündükçe bütün yağlarım erim erim eriyor. Yani doktora falan gerek kalmadı o derece. Canan teyze, ben de sizin Halil amcayla barışmanızı çok sevindim. Sıkıysa barışmasın. Benden daha iyisini mi bulacak? Ece senin bombardımana devam etmen gerekiyor. Her an varlığını toprağa hissettirmek zorundasın. Hiç merak etmeyin. O iş bende. Ay. Ay nasıl bir gündü. Oh. Çok yorulmuşum. Ali ile Nurbanu çok mutluydu. Biz şimdi kime düğün organizasyonu bakacağız? Kime? Ne bileyim, elimizdeymişken kendimize mi yapsak? Hazır sen de kınayı yakmışken. Ne o his? Ne? Bir de yan yana olunca çok korkuyorum. Niye? Sanki her şey bozulacakmış gibi kalbim ağzımda atıyor resmen. Korkma. Kim o? Bakmasam. Bak. Hadi. Buyurun. Toprak Atabey mi? Evet benim. Şöyle vereyim. Bir imza atacaksınız lütfen. Tabii. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Kimden gelmiş? Bilmem. Eskisi gibi beraber müzik dinleriz Ece. Hiçbir şey söyleme. Burada beni bekle, tamam mı? Seyfi. Kraliçem. Kraliçem. Müsaade var mı? Kraliçem. Şimdi
Seyfi. Ben senden özür dileyin diye geldim. Yani benim demem o ki sen beni affet olur mu? Ya ben sana hep diyorsun ya sen çocukluk ediyorsun, çocukluk ediyorsun. Sanki ben çocuk değilmişim gibi. Ama gelmişim bu yaşa. Kaç yaşındayız gari değil mi? Bir ayağım öbür tarafta. Öyle, öyle. Az kaldı. Ama hala da geçi gibi çıkıyorsun o dağlara, tepelere. Ben hep oralarda ot toplayacağım, çiçek toplayacağım diye uğraşıp duruyorum. Şimdi biliyor musun? Böyle yine böyle güzel bir çiçek görsen dağda tepede böyle yüreğim yerinden çıkacak gibi fırlayacak gibi atıveriyor. Bir görsen işte biz hangimiz çocuk değiliz ki de. Ya o senin evdeydin. Ortalığı toplayın dedin. Senin fotoğraflarını sen Semaya buralardan gittikten sonra sen her yerlerde gezmişsin. Sen bütün dünyayı dolanmışsın. Ben hala sana diyorsun ki yalancısın dedin. Palavra atıyorsun dedin. Sen ne ediyorsun Seyfi dedin ben. Ben sana neler dedin Seyfi. Ben ondan mütevellit. Seyfi sen beni affedeceksin. Biliyor musun? Seninle ben hiç büyümeyeceğiz. Hep çocuk kalacağız. Ben müsaadeni rica edeyim artık. Abi beni. Bir dakika bak. Hemen geliyorum bekle. Bir dakika. Tamam. Adnan. Tek bir gün. Bir tek gün taksan yeter. Seyfi, yaktın sen. Bu sefer ama ben şimdi ne edeyim ben şimdi? Ben gidem, ben buradan bir gidem ben. Ben gidem gari. Ben gidem gari. Sen selametle kal olur mu Seyfi? Selametle kraliçem. Oy Seyfi. Fatma. Yüreğinde sen dolanıyorsun. Aşkından yanan bir pervane gibi. Oy Seyfi. Doktorun evinde de yok. Böyle bir sürü plak var. Onlar bizimle ne kadar uğraşmaya çalışırsa çalışsınlar. Biz hepsinin üstesinden geleceğiz.
Bu dansı bana lütfeder misiniz Gonca Hanım? Acele et, acele. Hadi şunu da gömelim artık. Affet beni Mehmet. Affet beni. Affet beni. Yine kabuslar, yine kabuslar. Seni bir doktora mı götürsek acaba Halil Bey? Hidayet. Ya sen ne cimri bir adam çıktın ya. Ha? O göl manzaralı ofisi bırakıp buraya mı taşındın sen şimdi? Hep senin kıyafetin de öyle ya. Ha? Sünnet düğünü falan mı var? Nurbanu'yla Ali evleniyor ya, onun için şey ettiydim. Ya kes! Tamam. Ne düğünü? Benden izin aldın mı sen? Yapacak bir sürü işim var. Bana bak. Şimdi konuşacaklarımız ikimizin arasında kalacak. Eğer ben bunları bir başkasından duyarsam var ya... senin o dilini keserim. Sizi dinliyorum Halil'a. Tabii arada ofise uğramak lazım. Şimdi ben bu Canan'ı boşarsam ne kurtarabilirim? Ha? Aklına ne gelirse. Ev, araba, traktör, bisiklet, kümes, ev, arsa. Ha? Ne? Yani siz birbirini çok seven, birbirine çok yakışan çiftsiniz. Emin misin sen Halil'a? Ya kes! Saçmalama. Avukatlığı bırakıp ilişki terapistliğine mi başladın? Aptal aptal konuşma benim karşımda. Bana bak. Hemen bir liste yapıyorsun. Ne kaçırabilirsem kaçıracağım. Sonra da ben buradan kaçacağım. Ne toplarsan ondan sana %5, tamam mı? %5 biraz az değil mi Halil'a? Çakalıydı o benim. Doğru söylüyorsun. %5,5. Hemen bekliyorum listeyi, ona göre çalış başla. Siz düğüne gelecek misiniz? Gelmez olur muyum ya? O ne biçim saçma soru? Halay başıyım ben o düğünde. Ya kes! Ne düğünü, ne saçmalıyorsun? Hadi bir an önce çalışmaya başla, bekliyorum. Ya doktor, hala gelmediler. Normal mi ya? Şanslı Halim. Kız evi, naz evi. Sabret canım, sabret. Hadi. Neredeler ya? Ya doktor ben çok heyecanlıyım ya. Senin pick-up değil mi? Ha, o. Biraz da süslenmiş. Deden arabayı satılığa çıkarmış. Ben de yabancıya gitmesin dedim. Hem de güzel düğün arabası oldu. Yani çok teşekkürler ama... Hayır. Biz artık yol arkadaşıyız. Kardeşiz. Toprağım, arkasına geçip Nurbanu'na akıl selam versin. Siz de Ali Bey olmalısınız. Evet, benim hoş geldiniz. Mutluluklar.
Yeni şirketimizin mahsul ve personel müdürü. Aramıza hoş geldiniz. Hoş bulduk, sağ ol. Toprak sizden sitayişle bahsetti. Ama sanırım bir küçük ev problemimiz var. Bu problemi acilen çözmemiz gerektiğini söyledi Toprak. Bu da size Toprak'la bizim düğün hediyemiz. Benim güzel gönüllü kardeşim. 3 oda, bir salonunuz hazır. İstediğiniz kadar çocuk yaparsınız yani. Canım kardeşim. Canım kardeşim. Sağ ol, sağ olun. Bir zamanlar Mehmet abimle biz de böyleydik. Sen nasıl bir kralsın? Ne seviye bir kralsın toprağım? Düğünümde bana ev taktın ya. Sağ ol, sağ olun. Tekrar çok teşekkürler. Düğüne kalıyorsunuz değil mi? Maalesef. Benim ilk uçakla Bulgaristan'a uçmam gerekiyor. Gelin geliyor, gelin geliyor. Yedi kıta dolaştım, yüzlerce şehir gördüm, binlerce testi kırdım. Şimdi de burada kırıyorum. Gülümser. Ben gidiyorum. Kaçıyorum buralardan. Eğrilerden, Isparta'dan. Senin izin olan her yerden kaçıyorum Gülümser. Bazen düşünüyorum biliyor musun Gülümser? Acaba diyorum. Yani sen de beni sevseydin nasıl olurdu diye. Güzel olur. Güzel olurdu. Ama işte insan sevmeyince de sevmiyor, bunu da biliyorum. Bak mesela, ben Canan'ı sevmedim. Sevemedim. Çok zulmettim sana. Çok. Beni affet desem, affetmeyeceğini biliyorum. Hakkını helal et desem, onu da diyemem. Senin burada ne işin var be? Hangi yüzle geliyorsun? İşe yaramaz. O kadar para verdim sana bir halta yaramadın. Canan, beni bir dinlerseniz. Ne dinleyeceğim ben seni be? Faydasız. Kocama da söyleyeceğim. Hayatım bak böyleyken böyle al bizim paramızı geri diyeceğim. Canan Hanım, kocanız sabah malınızı, mülkünüzü almak için Hidayet Bey'le pazarlık yapıyordu. Kendi kulaklarımla duydum. Yani üzgünüm bunu söylediğim için size ama durum böyle. Ben niye inanayım ki sana? Karşılıksız Sevenler Kulübü'nün daimi üyesi olarak ben üstüme düşeni yapıyorum. Bundan sonrası size kalmış. İyi günler.
Bana bunu yapmayacaktın Halil. Ben seni ne kadar çok sevdim. Allah'a ısmarladık Gülümser. Allah'a ısmarladık. Çok tatlılar. Saygıdeğer misafirler, bu mutlu güne hepiniz hoş geldiniz. Rüstem kızı Nurbanu Muhtaroğlu. Hiçbir baskı altında kalmadan Kazımoğlu Ali Tüfek'i eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Kazımoğlu Ali Tüfek, hiçbir baskı altında kalmadan Rüstem kızı Nurbanu Muhtaroğlu'nu eş olarak kabul ediyor musunuz? Evet. Sizler de şahitlik ediyor musunuz? Ne yapıyorsun? Nikah resmi oldu. Evet. Ben de Isparta Belediyesi'nin bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum. Mutluluklar dilerim. Bana mı selektör yapıyor bunları? Sağa çekin lütfen. Yanaş dur. Hayırdır memur bey, ehliyet ruhsat mı? Hakkınızda ihbar var Ali Bey. Anlamadım. Araçtan inin lütfen Ali Bey. Lütfen. Hayırdır memur bey, suçum nedir? Hakkınızda ihbar var Ali Bey. İhbar mı? Ne ihbarı? Mehmet Akyaz'ın kaybolması ve olası bir cinayet şüphesi. Alın Ali Bey'i lütfen ekip fotosuna. Buyurun Ali Bey. Alın. Kızım. Ne oldu kızım? Ah! Nurbanu basamaz mı? Basar. Basar ya. Basar elbet.
Tekrar hayırlı uğurlu olsun. Mutluluklar diliyorum. Buyurun. Lokman'a bir tut. Ne? Kız nereye gitmiyorsun? Nurban'ım. Çiçeği atmayacak mısın? Bunu yakalaması gereken kişi sensin. Uğraştırma şimdi beni seni tutturmakla. Darısı senin başına. Bir tanem. Sağ ol yengem, sağ ol. Canım benim. Şimdi sana benimle evlenir misin diye sorsam, sen de boynuma atlayıp evet desen. Şimdi bana evlenme teklifi etsen, ben de boynuna sarılıp evet desem. Bir gün. Bir gün. Kraliçem, bu dansı bana lütfeder misin? Hadi gidelim bakalım. Yürü hadi yürü. Ya olur mu Zeynep? Lütfen ne olur yapma hadi siz olun. İfadesini aldıktan sonra nezarete alalım Ali Bey'i. Bir dakika. İfade mi? O zaman ben avukatımla görüşmek istiyorum. Hidayet Yılmaz. Tabii ki Ali Bey. Buyurun alın. Kızım, avukat Hidayet Yılmaz'ı çağır bana. Anlaşıldı komiserim. Kim ihbar etti beni? Kim? Şuraya bak. Sanki bu havaları yıllardır biliyor gibi oynuyor. Ne kadar da güzel değil mi? Ben sana hep diyorsun ya. Bu kız bulladı. Bu kızın kanında vardı. Bu kız bildiğin her türlüdür ha gari. Ne kadar da güzel bir düğün. Resmen içim titriyor. Telefonmuş ya. Kim bu? Alo. Nasıl? Anlamadım. Durun! Beyim! Ne oluyor oğlum? Halil ağam. Ne Halil ağam Yavuz? Halil ağamı tutuklamışlar. Sen ne diyorsun Yavuz? Gidiyoruz. Yürü! Koş! Toprak dur, ben de geliyorum, dur. Hayır nasıl oluyor böyle bir şey ya? Nasıl olur? Kim bunun sorumlusu? Sakin ol baba, anlarız şimdi. Hayır ne demek yani Atabeylerin damadını sorguya almak? İhbar mı etmişler Halil'i? Hangi densiz? Hangi hadsiz?
Rıfat Bey, şimdilik bir malumat edinemedim efendim. Yalnız hiç endişeniz olmasın. Ben her şeyi tüm açıklığıyla öğreneceğim efendim. Senin yediğin herzeleri de biliyoruz. Şu iş bitsin, seninle de hesaplaşacağız. Anne. Canan teyze. Annem. Anne ne oluyor? Babam nerede? Sakin ol kızım. Canan teyze, neden tutuyorlarmış Halil amcayı burada? Bir açıklama yapmadılar mı? Bekliyoruz kızım, bekliyoruz. Canan Atabey, Buyurun memur bey. Halil Bey sizinle görüşmek istiyor. Avukatını istemiyor mu? Sizi yasal olarak sorgu esnasında alacağız zaten. Hadi gidelim memur bey. Halil. Sen mi ihbar ettin beni? Canan, Canan elin nasıl vardı? Nasıl yaptın bunu bana Canan? Ben yapmadım. Sus bana yalan söyleme. Sakın bana yalan söyleme. Çok geçti aklımdan. Hidayetle planladıklarınızı öğrendikten sonra çok geçti. Ama yemin ederim ben yapmadım. Canan ben sana inanmıyorum. Ben sana inanmıyorum. İnanmıyorum. Ben yapmadım. Bunu bana nasıl yaptın? Nasıl yaptın? Yavuz sen eve git. Evde kimse yok, sahip çık. Emredersiniz beyim. Dede. Toprak. Toprak, ne işi var bunun burada? Al bu kızı götür buradan Toprak. Çok geçmiş olsun. Umarım en kısa zamanda bırakırlar. O yaptı. Benim kocamı o ihbar etti. Babanı bu ihbar etti. Yetmedi mi Gülümser'in kızı? Almadın mı intikamını daha? Paramparça oldu ailem ya. Yetmedi mi daha? Yetmedi mi? Anne. Anne. Daha ne kadar uğraşacaksın bizimle? Mahvolduk, bittik biz ya. Bittik, daha yeter, yeter. Uzak dur bizden. Uzak dur. Anne, Canan uzak dur. Uzak dur. Uzak dur. Ailemden uzak dur. Oğlumdan uzak dur. Git artık, git. Anne. Canan teyze ne olur sakin ol Canan teyze. Kocam gitti, ben ne yapacağım? Oğlum gitti. Ne yapacağım ben? Yetmedi mi ne istedim benim kocamdan? Anne, anne. Ambulans çağırın hemen. Sen hala hangi yüzle duruyorsun burada? Bak kadın senin yüzünden ölüyor burada. Defol git artık buradan, ne duruyorsun hala? Bunlar ailecek haysiyetsizdir. Anlamazlar gitten, defoldan. Dede ettiğin laflara dikkat et, yapma. Toprak. Sen geldiğinden beri evimizin bütün huzuru kaçtı. Abim evde yok. Annemle babam boşanacaklar. Ve sebebi de sensin. Gonca belki sen bilmiyorsun ama o evde çıkan bütün kavgaların sebebi sensin. Bizi de, abimi de rahat bırak artık. Çünkü annemin dediği gibi sen bizim ailemizi bölmeye geldin. Ve ben gerçekten senden nefret ediyorum Gonca. Yetmedi mi Gülümser'in kızı? Almadın mı intikamını daha? Paramparça oldu ailem ya. Yetmedi mi daha? Bunlar ailecek haysiyetsizdir. Anlamazlar gitten, defoldan.
Gonca. Bu kadar nefretin içinde sevgi olmaz. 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 Kendine iyi bak. Gonca. Ailenin sana ihtiyacı var. Annenin sana ihtiyacı var. Tamam mı? Var. Canan teyze, Canan teyze. Anne! Anne! Kızım. Anne! Toprak! Toprak! Anne! Toprak hemen buraya gel! Geç bile kaldın Havva abla. Onlar yapamadı, ben yaptım. Onlar şikayet edemedi, ben ettim. Atabeyler de acı çekecek. Bizim yaşadıklarımızın aynısını onlar da yaşayacak. Acı çekecekler. Yaptıklarının bedelini ödeyecekler.